Doktor Selîm Şewket im, textorê zarokan li bajarê Amûdê. Nexweşiya kulê re willa behs dikin û çend hale li herêma Reqa û Dêrê derketin û belkî bigihê herêma me jî a Cezîrê. Nexweşiya kulê re ez karim bêjim û nexweşiyek cirsûmî mikrobî ye dikeve cîhaz li hedim. Cîhaz li hedim yanî mede û rêvî. Veya cirsûmak e. Diriya devre dikeve medê de û dihêle iltihab el mede wel em'a çêke. Dineqile ji şexsekî heya şexsekî din bes teqrîben hema ne bi şeklekî mubaşer e. Ji pîstiya ê nexweş digihê devê ê ku yekî ne nexweş îja wîna jî bi nexweşiyê dikeve. Çawa bêtir yanî cirsûmehanê pişî ku dikeve medê û dikeve rêviya de terh dibe an terîq el buraz yanî. Îja ew burazaya cana ava mecariye a kehrîza digihê ava vexwarinê. Giyana carna jî ava kehrîza pê şênkayê av didin yanî. Ew ci însanê bê meselen ku ava kehrîza giya bi ava vexwarinê û însan ji wê avê vexwe wê vê nexweşiyê bikeve. Av xasan ku ne meqem be. Ew ku şênkayê pê av didin û ev ev şênkayê hanê daket sûkê û xelkê kirî û bê ku bişon bi avê û sabûnê û xwarin Ev nexweşiya hanê jî ev ev cirsûma hanê dikeve laşê wan û dihêle pê bikevin. Taban ji însanekî heya însanekî ew jî çêdibe bes yan îhtîmalatê wê kêm in û yek çû bi destavê destê xwe bi avê û sabûnê neşo bê xwarinê bi xeynî xwe re bixwîne bixwe belkî destê bigihê wê xwarina hanê wê ava hanê têkî din pê re bixwe pê re vexwe belkî vê nexweşiyê bikeve. Eradê wê A reîsî reîsî nû nav dirre. Carna jî verşandin çêdibe û carna jî hinek heraretek carna çêdibe ne ne hemî cara. Laş wilo siste te'ban e carna heta teşennucat jî çêdibin. Îca teban derecat in. Derecat in heye sivik Nû bes hinekî nava wî dirre, derecatin orte hene, derecatin hene ê giran. Gelkî nava wan dirre yanî xîlalê saetkê dua belkî cefaf pêr çêbibe. Teşxîsa wê em ke textor got şek çêbû yanî nû eveya kulê ra yê dibê tehlîl buraz yanî ew pîstiya wî bê helilandin. Li vir li cem me tune yî dibê her merakizên din li Şamê wan hene yanî ev pîstiya wî bê tehlîlkirin û ew cirsûma kulê ra tê dibibînin. Ekîd yanî nexweşiya kulê ra di civaka di mujtemaatê de ku em muhmelin înaya sihhiyê tune ye, xweşik şebeket mecarî tune ye, ava vexwarinê nayê eqimandin, Reqabê tune ye. Şênkayî av didin bi ava kehrîza. Mujtemaatên ew seqafeta sihî tê de tune ye. Feqîrtî heye, hurûbin hene. Însan birçî yanî belkî av tune bi heta pê bişo ew şênkaya hanê. Vê şênkaya hanê dixwe û bê nexweşiyê dikeve. Ana bên ke eradê wê me got yanî nabe. El-erad el-reîsî inu nabe heta dibê wek Ava birincê yanî û gelekî dire heysu xîlalê saetkê diduwasiya belkî bibe cefaf yanî. Îca ke îlaca wî tawîd sewail yanî em nehêlin cefaf çêbibe. Cefaf cefaf çêdibe heta dihêlin gurçik jî bisekine. Tawîd sewail avê mê bidênê şeware da bidênê bi kemiyatin baş. Û dermanê îltîhaba heye ku vê cirsûmehanê bikuje. Yanî hebê tetraskilînin, hebê doksîsayklînin hene, carna belkî em derziya jî îstîmal bikin. Ema mesela hemiyên û çi bixwe çi nexwe ne wek îltîhab mehdê û ema yanî adî ye. Berî heme tiştî dibê em vê nexweşiya hanê mualece bikin ji bo xeynî xwe pê nexîne. Û ke xwarin yanî av, av muhim e. Sewandiriya devre be û li gelkî cefa pêr çê be diriya sîroma re. Uca ke xwarin wek ey îltîhab mehdê bû em'a patatin kelanî şorba birincê be, sêv be, moz be, fêkî bin, dew be, ke'k be. Wallah yanî zarok jî pê dikevin û mezin jî pê dikevin bes bil'adê li mezina zaf dike. Yanî zarok jî belkî em bêjin li halat. تحت العرضية تحت الحادة إيه إنه هناك نافته اف حالاتنا على فكرة بيترن يعني بيترن حالات إيه عرضي وإيه قلكي عرضي وإيه أمشك دكابل إنه كوليرا يعني. زاروك جي بيت كافن ومزنجي أي إنسان زاروك بمزن به أفا ملوث آگو گمار گیا به بخوار به پی بکوه. بس بيتر خطر ويسر مزناها يعني قلكي نافا اندره حالاتنها. تکار به حالات هندکنجی گل کی ناوا وان دره دیگه درجة جفافي وگوشکی وان سكنه. أنا أم حالة مثلا دستايات اندرسية ولا هيئة الصحة ولا لجنة الصحة دباجار ده إعلان تفشي مرض الكوليرا كر. الفر يعني حريك نافا يدرد بها سر دكتور يعني إنما أقول حالات لا عرضي هنا. حريك نافا يدرد بين مراجعة دكتور بك وبلكي تحليل جوير وجيراني ويش مال باتي قشي شي بيشبو ام نهلين ابن خوشي هاني بلا ببه. سبر كوليرا جو بلا دبه زو بلا دبه. وعالم زو بيت كيفن و بهجمانك بر يعني بحيث الكادر الصحي يجي نما كار السيطرة يسر بك. بس انه يعني كخطة علاج الاسهال حالة تفشي كوليراتنا غيامي بيجن الاسهال. الناحية نافا يشوف يجي لبعض السر تختور دبي هناك ثقافتها آمال باتي جهة بآد دايكي هبه ونافا زاروكي شو ودايك تشبكه آغيب سواء لا باش بده خوارنا فيكي بده جبو التغذية يعني جبو سو تغذية وجفاف شي نبي آغيب سواء لا بده وهناك دو وهناك عصيرة سيبا هناك موز افتشتي سبك جي بده آبي جي بده وسواء علاجي ولو باش بده. وكان مراجعة تختور بك يعني طبعا أنا بين حالاتي عادي نورمال تفشي مرض الكوليرا تنا. ومراجعة تختور بك نهوا زاروك در وبو بناورجي إجابة درشه بعد بمراجعة تختور بك أو جو حرارتها سروي زاروكي ناواوي دره وإجابو حرارة جي. أو جو خوين دناواوي دهبه ناواوي درو خوين جي تشيبو. أو قولو أو زاروكايان بين الإعياء والتعب سست غار خداوي عرضي. أو جو دلي نار خوارني معديتنا خوارني بخوي آبي بناخو لو قال لك دفان حالات هذا دبي مرون مراجعة تختور بك. حالاتي عادي بس حالات تفشي الكوليرا انه مثلا لجان الصحه لجنه كوميتات درسيه انه تفشي مرض الكوليرا الجيكي هي اي دافا يدرد بمراجعه تختور بك. انا الوقايه جبو انه حمى جبو كوليرا جي وشبو حمى فيروسات وميكروبات دهيل التهاب المعده والامعاء شي به. يجب براز المريض الى فم المصاب يعني. بري حمد شديد به شبكة آفا بخواني دبي نظامي به ومعقم به أبيك أدن آفا كهريزة ومجانية بخشك يعني صرفها بها به وبالطرق الطبية العلمية به. آدن مخالفاته إنه شينكايه آف ددن بآفا كهريزة ويا جد بيت نبي ويا بشكل عام يعني البين آفا بخواني دبي باقش به مجال إيه كهريزة دبي خوشك معالجة به شينكايه آف ندن بآفا كهريزة أفسيتست ما صار إيه كفرد كإنسان يعني أي شنكاي كري جسوكي نبز بقهوة بشو بقهوة وصابونة يعني خاصة خيار ببعجان بتشبد بقهوة وصابونة بشو وشنكاي جي هند بي إنه بيتر بعقمينة وقت مثلا بقدونس به نعناع به خس به يعني ويا باقش كنا وانقولوا بشكي زحمته دبي تخنا تشتك آفده یا هنک خوی تخناوی یا هنک معقمات هنه وک برمنگنات يعني تخناوی 5 دقیقه 10 دقیقه بمینه و دود بشه و دود بخوه. او یک يعني شنکایا گود خوی الماني دبي معقم به بآبي تاني بيشوشتن يعني نكافي دبي بآبي وصابونه. هذا مرو كارب نوكي خوشي بقصينه وسائل النظافة الشخصية پشتی مرو چو توالێتێ چوو دەستاوێ دەستی خۆ ئاوێ و سابوونێ بشۆ پشتی توالێتێ و بەری خواردنێ یعنی تشتنجی هەبن مرۆ سەر پاقژیا ماڵێ و تەهویا ماڵێ. Mero birekizîn ser tuwaletê tecemuata ê medresa zarok in yanî nizanin dibên ev tecemuata ava vexwarinê paqij hebe û mueqem û tuwaletê wan jî mueqem bin. Ev teqrîben wilo bi şekil am ji bo parastinê. Walla înşallah nexweşiya kulêra neyê ba me. Em saxî û silametiyê ji miletê xwe gişî dixwazin û em dixwazin xwe miqate bi. Spasiya we dikin.